Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takumbuyo koma iwo akulowa apo ndithu akukumana ndi akuluakulu amalawi kungonjezera la chipani sana tsendere chifupi kwenikweni ndipo mwe pali amaiko Usi iwo ndi amene akulondolano otsatira chipani kuti mwina awapatse moni. Tinene kuti vice president ajoga pamene amalandirira amaona dansi yayambika maziwa kuti avina basi dansi yayambika zimavuta kufika pamalo osavina chifukwa pano pa magripe awonse amene tikumaona akapita pansika ndipo yamba paja ndimanena kuti afika ndithu kutsogolo pala chitetezo okhaokha iwo ndi amene nachita kulondola chipani kwavina nawo. Ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi wairesi yakanema ya Times. Dr. Michael Usi afika pano pa Bingu International Convention Center. Timanena za kafe za odale lelolo palibe zopondana andi zikhanga zaina I know very orderly and ndipota muone achita kuchoka kusogoloko nkubwera amagule onse okhangata nausa kuti mukhale uku masapota ali mkatimu. I very orderly in that manner. Kafe samvana apa chitetezo chokhwima anthu afuna alowe mwina anthu atha utha kufotokoza apo zimene zikuchitika pano anthu atha kudabwa kuti phokosoli likwenda pautali pano chimene chikuchitika Christina ndi chakuti timanena kuti Michael Usi analowa muno popanda anthu owatsatira. Anthu amene amawatsatira Michael Usi anawayika kunja kwa barrier imene ili kuno ku Bicc, koma tsopano Michael Usi atalowa anthu aja amene anali panja aja akufunanso atalowa nawo mu Bicc auditorium. Ndiye chimene chikuchitika ndi chakuti pano pa chipatachi akamalowa anthu pakumayenera pakhale kusecha bwinobwino, kufufuza bwinobwino kuti anthu asalowe ndi zida zina zilizonse, pasakhale wina aliyense olowa ndi chida mkatimu. Ndi ntchito imene apolisi akugwira kuonetsetsa kuti aliyense amusecha bwinobwino asanalowe pamenepa. Ndiye zimenezi John Paul zikumachitika mwina kwa wina aliyense, koma lero nchifukwa chani mwina patika chipirikiti kamene kakuchitika. Chipirikiti chimenechi ndikuona kuti chikuchitika chifukwa chakuti anthu asanaloledwe poyambapo kuti alowe afike kuno. Ndiye pano afika ngati anthu ambiri pa nthawi imodzi. Ndiye apolisi akuyesetsa kuti awapange sechi. Process imene yopanga sechi anthu ikumatengabe fara kanthawi ndithu. Sizoti basi kungofika basi walowa angogwiragwira walowa, akumayenera akufufuze bwinobwino. Mwina zimenezi tikuona kuti zakhwima kwambiri chifukwa chakuti dzana pamene Dalitso Kabambe amabwera kuzapereka kalata zawo tinauzidwa kuti mmodzi mwa achitetezo wawo analowa ndi futi mmenemu. Ndiye apolisi akhwimitsa ndithu chitetezo kuti azitha kufufuza bwinobwino. Ndiye anthu amenewa afika onse pakamodzi. Ndiye zikuvuta kuti apolisi ngati apolisi mphamvunso zikuchepa pakadali pano. Anthu achuluka apolisi achepa. Ndiye ntchito imeneyo yoti awaseche anthu abwinobwino ikukhala ngati ikuchedwa. Ndiye poyesetsa kuti mwina awaseche anthu abwinobwino asachite compromise security detail, apolisi akuwakankha anthu kuti asabwere pakhonde pano, akhalebe kumbali inayo mmodzimmodzi azilowa azimusecha. Ntchito yosecha anthu ikupitirira koma mmene tane Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.